Юратнӑ хуламӑрти общество автотранспорчӗн чарӑну вырӑнӗсене чӑвашла ҫырса палӑртнине пӑрахӑҫланӑшӑн Шупашкарта пурӑнакансем питӗ пӑшӑрханчӗҫ. Ҫакӑн пирки Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче ӑслӑлӑх канашӗнче те калаҫрӗҫ. Унта чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ ытти ҫивӗч ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн республикӑра чӑвашлӑх ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч тӑрать. Хутран-ситрен ҫӗнӗ саккунсен йӗркине пӑхӑнса хӑш-пӗр наци ыйтӑвӗсем ҫука юлаҫҫӗ. Пӗр кӗтесре «Эпир чӑвашсем, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшар» тесе кӑшкӑрнӑ ҫӗртрех тепӗр кӗтесре ята яраҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ҫакӑн евӗр пӑтӑрмахсем пулмалла мар пирки каларӗ. Унсӑр пуҫне нумай пулмасть кӑна Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче юлашки вӑхӑтра ҫивӗч тӑракан чӑвашлӑх ыйтӑвӗсене тишкерчӗҫ. Нумайӑшне общество транспорчӗн чарӑну вырӑнӗсем вырӑсла кӑна пулни пӑшӑрхантарчӗ. Кун пек йӑла тӑван чӗлхе манӑҫа тухнине кӑтартать. Анчах начаррисӗр пуҫне ыррине те асӑнчӗҫ. Фразеологи словарӗ кӗҫех кашни патне ҫитӗ. Тата чӑвашла ҫичӗ томлӑ ӑнлантару словарӗн пӗрремӗш кӑларӑмӗ ҫутта тухӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн пуҫлӑхӗ Юрий Исаев пӗлтернӗ тӑрӑх, хулари транспорт чарӑнӑвӗн вырӑнӗсен ячӗсене вырӑсла кӑна мар, чӑвашла та ҫырсан тавралӑх илемлӗ тата кӑмӑллӑрах пулать. Ҫакӑн пирки чӗлхесен саккунӗнче те палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра чарӑну вырӑнӗсене пирӗн чӗлхепе ҫыртарӗҫ. Малалла ҫак ыйтӑва Чӑваш патшалӑх канашӗвӗ йӗркелесе тӗрӗслесе тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова.